Allakkat poortukkallu Upernaviup nunaqarfiinut juullertinnagu apuuttussaagalugit ukiortaarneranut allaat apuutinngitsoorput. Naammagittaaginnarluta pisinnaannginnerput tamaat killeqalernikuuvoq. Inuugujoq, januaarip pingajuani 2017 Qanorooq, isiginnaarluarisi. Allakkat poortukkallu Upernaviup nunaqarfiinut apuunniartarneri ilungersunartoq Kullorsuarmi innuttaasunit naammaginartinneqanngilaq. Novembarip naajartorneranili allakkat poortukkallu suli apuuffissaminut apuussimanngillat. Juullernissaanut allakkat poortukkallu tikinngitsoorput. Allakkat iliorarnerpaat apuukkaat. Ukiutoqqamilu S-61 Kullorsuarmut tikisinneqarmat neriullualersimagaluarput. Tassa innuttaasut nuannaarput ilaatigut juullikkunni atisat atugassat aamma ilaquttanut tunniussutsit sapaatip naannginnerani tikitsissanngammat kisianni pakatseqqateqaat poortukkanik tikitseqanngimmat. Poortugaannaanngillallu nunaqarfimmiunit utaqqineqartut. Allakkatigut nassiussat akiligassat aamma tikinngitsoorput. Naammagittaaginnarluta pisinnaannginnerput tamaat killeqalernikuuvoq. Novembarimi decembarimilu Upernaviup nunaqarfiinut angallassinermi kinguaattoornerpassuit Tele-Postip aamma atuisunut tamanna kingunerluttoq ilisimaaraa. Tele-Postillu nunatsinni angallassisut atorlugit allakkanit apuussissutitut atortarpai. Kinguaattoortoqarneranilu annerusumik Tele-Post iliuuseqarsinnaanngilaq. Tassa allakkat uagut nassiuttarpagut taakkua angallannikkut periarfissaasut atorlugit. Imaapporlu timmisartuussineq taanna ingerlanneqarsinnaanngippat taava allakkat apuussinnaanngillat. Qaammat sinnerujussuarlugu allakkat poortukkallu suli Kullorsuarmut apuussimanngillat. Soorunalimi allakkat apuutipallannissaat neriuutigisarparput aamma periarfissat ajunnginnerpaat atorniartarpagut taamatut allakkat apuunnissaat. Nalunngilarpullu inuit allakkallu pingaartinneqarnerpaajusarput poortukkallu kingulliutinneqarlutik tassani. Allakkat kinguaattoornerat pissutaalluni nammineq pisuussutiginngisamik akiligassap qaavatigut akiligassinneqartarneq isorliunerusumiittunut nalinginnaasuuvoq. Atuisuulluni soorunami naammaginarpallaanngilaq aamma akuersaaginnarneqarsinnaanngilaq ilaatigut uanga nammineq pisuussutiginngisatsinnik angallannikkut allatigut kinguaattoornerat tunngavigalugit taamatut isaasalallugu pillaatsiarisartakkagut isorliunerusumik nunaqarfinnut atukkagut. Nunaqarfimmiut sivisuumik utaqqisimasaat ullumi apuunneqarput. Nalunaarfigineqarpugut Air Greenlandiminngaanniit ullumi taakkua poortukkat eqqartorneqartut Kullorsuarmut apuunneqartussat ullumigooq taakkua poortukkat immaqa tamarmiunngikkaluartussat kisiat amerlanerpaat apuunneqassasut ullumi timmisartutigut. Pineqarsammiinnassavarput tassa nunatsinni allakkat poortukkallu nassiunneqarneraniit apuuffissaanut qanoq sivisunerpaaffissaqarnissaat pillugu malittarisassaqanngilaq. Tassa imaappoq allakkat nassiunneraniit qaammatit marlulluunniit ingerlanerini apuussimanngikkaluarpata pataluunniit maleruagassaqanngilaq. Uku allakkat Timotheus Petersenimut nassiussassat allakkerisarfimmut tunniukkukkit imaaritarsinnaavoq qaammatit marluk qaangiuppata aatsaat apuunneqassasut. Taamaanneralu allanngortikkuminaappoq. Maleruagassaqanngilaq imatut ullut ukua ingerlaneranni apuutereertussaapput allakkat. Kisianni inatsisit una eqqarsaatigalugu isumaqatigiissuteqarpugut imatut Tele-Postip allakkanik sumiiffinnik assigiinngitsunik apuussinissaa. Taava tassani angallassinikkut periarfissat isumaqatigiissutigineqarnikuusut atortarpagut. Danmarkimili allakkat nalinginnaasut nassiukkukkit kingusinnerpaamik ullut tallimat qaangiuppata allakkat apuutereersimasussaasut maleruagassaqarpoq. Nunatsinnilu taama maleruagassaqannginnera kingunerisinnaavaa soorlu isorliunerusuniittut allakkat poortukkallu qaammatit marlungajaat utaqqisariaqarnerannik. Oqareernittut angallannikkut periarfissaasut atorsinnaavagut. Timmisartut aallarsinnaanngippat, apuussinnaanngippat, taava aamma uagut allakkatigut taakkua nassiussagut apuussinnaanngillat. Allakkanik nassiussinermi piffissarititamik maleruagassaqannginnera Tele-Postimiit allanngortinniarneqanngilaq. Maannakkorpiaq taanna isumaqatigiissuterput, uagut imatut isumaqatigiissuteqarpugut, Naalakkersuisuni aamma peqquneqarnikuuvugut allakkat apuutissavagut, poortukkat apuutissavagut. Taava ukua angallannikkut isumaqatigiissutit Naalakkersuisut soqarfik taavalu soorlu Air Greenland allalluunniit eqqarsaatigalugu. Tassani ilaavoq allakkat apuunneqarnissaat poortukkallu. Kisianni inuit apuunneqarnissaat pingaartinneqarnerpaajusarpoq. Angut qallunaaq 60-inik ukiulik Nuup avatinnguani Qeqertarsuup eqqaani immami toqungasoq appanniat marluk tallimanngormat decembarip 30-ani nassaaraat. Nassaarineqartoq Nuummi najugaqarsimavoq decembarip 23-ani kingullermik takuneqarsimassangatinneqarluni. Maqaasineqarneralu politiinut ullormi nassaarineqarfiani aatsaat kalerriutigineqarsimavoq. Pinerluttoqarsimasinnaaneranik takussutissaqanngilaq, ajutoorsimanissaa ilimagaarput, Nuummi politiini pigaartoq Mads Lynge KNR-imut oqarpoq. Kalaallit Nunaata imartaani, tassa imartatsinni 2017-imut aalisagartassiissutit tallimanngormat Naalakkersuisut isumaqatigiissutigaat. Saarullittassiissutilli qanoq annertutigissanersut suli isumaqatigiissutigineqanngillat. Qalerallit sinerissap qanittuani pisassiissutigineqartut aqutsiveqarfinni pingasuusuni katillugit 28.200 tonsiussapput. Tassa 2016-imi pisassiissutigineqartut assigalugit. Ukioq manna pisassiisoqarluni. Saarullittassiissutissalli suli inissinneqanngillat. Pinngortitaleriffimmiit 2016-imut innersuussutigineqaraluarput 12.379 tonsit saarullittassiissutigineqassasut. 2016-ili naammat katillugit 34.400 tonsit saarulliit politikkikkut pisassiissutigineqarlutik. Pinngortitaleriffik ukioq mannamut 12.379 tonsinik saarullittassiisoqarnissaanik Naalakkersuisunut siunnersuipput. Tassa ukioq 2016-imi innersuussutigineqartut assigalugit siunnersuillutik. Pinngortitaleriffiup siunnersuutaa assigipajaarlugu Naalakkersuisut saarullittassiissasut Inuit Ataqatigiinniit kissaatigineqarpoq. Ukioq manna naatsorsuutigivara aamma Pinngortitaleriffiup siunnersuutai aasarnermut siunnersuisoqatigiit iluanni nalilersoqqissaarneqareerlutik Naalakkersuisunut inassuteqartarmata aammalu tamatigorluinnaq taakku inassutit avaqqunneqarsinnaasaratik saaneqarlutik aalajangiinermut tunngavigineqartarlutik. Taamaammat pissangalluta utaqqivugut qanoq innersuussuteqartoqarsimanersoq. Biologit innersuussutaat malinneqarnissaat ilissi tungissinninngaanniit qanoq pingaartitsigivisiuk? Tassami pingaaruteqarput ilisimasallit aasartut biologillu suleqatigiinnermikkut misissukkat ilisimalikkat katersaat aallaavigalugit siunnersuisoqartarnerat tusarnaassallugu. Suleqaterput Nuunu Isbosethsen maannakkut aalisarnermut naalakkersuisoqarfimmiippoq. Nuunu, saarullittassiissutissat suli avammut nalunaarutigineqanngillat. Tamanna pillugu paasiniaasartaarnikuuvutit KNAPK-llu, tassa Kalaallit Nunaanni Aalisartut Peqatigiiffiai Kattuffianni, tamanna pillugu qanoq oqaaseqarpat? KNAPK-minngaanniit aalisarnermut naalakkersuisoq assut neriuuteqarfigineqarpoq. Tassa KNAPK-minngaanniit oqaatigineqarpoq saarullittassat 45.000 tonsiunissaat neriuutigineqartoq. Taava illuatungaanilli inuit tassa uani Pinngortitaleriffik 12.000 tonsinik innersuussuteqartoq eqqaamassavarput. Inuit Ataqatigiit isumaqarpoq Pinngortitaleriffiup innersuussutai qaninneqassasut taamatullu aamma Demokraatit isumaqarlutik. 2017-imut appakaatereerpugut, saarullittassiissutissalli suli avammut nalunaarutigineqanngillat. Sooruna suli nalunaaruteqartoqanngitsormi taava? Tassa juulli ukiutoqqallu akornanni TAC-liinerit taaneqarput, tassa aalisakkanik pisassiissutit avammut nalunaarutigineqarput, tassani qalerallit. Saarulliit kisianni tassani taaneqanngillat, naak saarulliit tunumiittut taaneqaraluartut. Taanna pillugu akilluarnerisinnaasoq nikerfaqatigivara Hans Enoksen, sooq avammut suli nalunaaruteqanngilasi? Tassa saarulluni tunngatillugu pisassat juullinngitsoq naammassigussagaluarpagut kisianni Naalakkersuisunut ilaasortat allat paasiumasaat pissutigalugit. Ukiup naalernissaanut suliarineqartussagaluartoq kinguarteqqinneqarpoq taavalu sisamanngorpat tassa pisassat aalajangiunneqassapput. KNAPK-mit neriuutigineqarpoq 45.000 tonsit pisassiissutigineqassasut. Pinngortitalerfik 12.000 tonsit missaanniittunik siunnersuinikuuvoq. Kikkunnummita qaninnerissavit? Soorunami aalisarneq toqqissisimasumik ingerlanneqassappat. Taava aalisartut misilittagaat aallaavigineqartariaqassapput. Tassa pinngortitaleriffik aallaavigissagaanni aalisarneq qaammatit pingasut iluanni taamaallaat ingerlanneqarsinnaassaaq. Taannalu piffissap ilaani matoqqassappat tamanna attanneqarsinnaanngilluinnaqqissaarpoq. Uangalu tassunga isumaqataannginnera ersarissumik oqaatigereersinnaavara. 2016-imi 34.000 tonsit missaanniittut pisassiissutigineqarput. Naatsorsuutigissavarput 34.000 tonsit sinnerlugit saarullittassiinissarsi. Tassa aalisarneq ingerlalluassappat aamma allamik aningaasarsiorfissaqanngilagut massakkut, aatsitassarsiortoqanngilaq. Taava aalisarneq isumallutaavoq kisimi, taava inuiaat ingerlassappata tassa ukioq mannaminngaanniit pisassat ikinnerusinnaanera uanga takorloorsinnaanngivippara. Nalinginnaasarpoq ukiuni kingullerni takusarparput saniatigut pisassiissaqattaarnerit, ukiut naalernerani pisasseeqqittarnerit. Tamanna aamma attanneqassava ukioq manna? Tassa neriuppunga taamaattoqassanngitsoq, pisassiissaqattaarneq taanna aamma kusananngimmat taava naatsorsuutigaara pisassiinerit pissanngippata taava aalisagartassat naammattut inissinneqartariaqartut aammalu aalisartut toqqissillutik aalisarsinnaasariaqarput. Tassami akisuallaarujussuaqaaq aalisarneq unitseqattaarlugu, piniuteqalloqattaarlugu, sulisartut angerlartittaqattaarlugu, ilaa taanna aningaasarsiornikkut nammanneqarsinnaanngilaq. Aalisarneq pitsaasumik ingerlassappat taava aaqqissuussissaavoq kusanartumik aalisarneq ingerlaannarsinnaanngorlugu. Taannalu isumaqarpunga massakkut aalisagaqassuserput eqqarsaatigissagaanni attanneqarsinnaalluartoq aamma uppernarsaatissaqarpoq naammattunik saarullippassuaqartoq. Ernumananngilaq piujuaannartitsinermik innarliinissaq. Tassa biologinit oqaatigineqarpoq 12.000 tonsit missaanniit killigisariaqartoq. Tassami siunnersuutigineqarpoq. Tassa ernumaginngilara aamma pinngortitaq nammineq killilereerpoq. Massakkut takusinnaavarput sila qanoq ilungersunartigisoq umiatsiarpassuit aalisartorpassuit aallarsinnaanngillat. Killilersuineq sakkortungaarmat aamma killilersuinitta qaavatigut, taamaammat uanga naatsorsuutiginngilara piujuaannartitsineq navianartorsiortinneqassasoq, tassa peqassuseq aatsaat taama qaffasitsigisoq aalisartut Kujataaninngaanniit Upernavimmut allaammi Qaanaamut saarulliit apuussimapput siornatigut taamaattoqanngisaannarpoq. Taamaammat ernumananga uanga innersuussissaanga aalisarneq toqqissisimasumik aalisartunut ingerlanneqarsinnaanissaa taanna qulakkeerneqartariaqarmat. Hans Enoksen, qujanaq apersorsinnaagassat. Qeqertarsuup tunuaneersumik imermik Arctic Ice Cap sapaatip akunnerisa tulliuttut ingerlanerini Kinamut tunisassiulersinnaassaaq. Imeq piumaneqartorujussuuvoq. Kinamullu tunisassiornerup ukiuni makkunani ukiumut 7-8 procentinik annertusisarnera eqqarsaatigalugu Kinamut tunisassiornissaq pissusissamisuuinnarpoq, Karsten Färge Arctic Ice Capimeersoq oqarpoq. Imermik tunisassiornerup ukiuni tulliuttuni pingasuni annertusiartornissaa suliffeqarfiup naatsorsuutigaa. Imermimmi minguitsumik Kinami pisariaqartitsisoqaqaaq. Nukissiorfiit ukiortaamiit akigititaminik allannguivoq. Nukissiorfimmiit ungasianii kiassarneqartunut akigitinneqartoq megawatt-timimut 20 koruuninik akikillissaaq. Kiisalu kiassarnermut qaminneqarsinnaasunut akigitinneqartoq megawatt-timimut 10 koruuninik akikillissalluni. Innaallagissamulli imermullu akigitinneqartut 2016-imut sanilliullugit 1,13 procentinik akitsussasut Naalakkersuisunit akuersissutigineqartut Nukissiorfiit pisortaanerata Mikael Pedersenip tusagassiorfinnut nalunaarutigaa. Taavalu nunanit allanit nutaarsiassat. Brasiliap avannaatungaani parnaarussivimmi uivernersuaqarpoq. Parnaarussat ippassaq imarrapput 47-llu politiinit maannamut suli ujaarineqarput. Parnaarussivimmi sapaatiummat unnukkumiit ataasinngornerup ullaavanut pikitsisoqarmat qimarrattoqarmallu parnaarussat 60-it maannamut toqutaapput. Taamaalilluni Brasiliami parnaarussivinni atugassaqartitaanikkut ajorluinnartuni inissisimasuni pikitsitsineq ajornerpaarpivoq. Parnaarussivik pineqartoq Anísio Jobim parnaarussanut 590-inut sananeqarsimagaluarpoq, 2000-illi sinnerlugit maanna isersimasoqarluni. Aporaannersuaq ikiaroornartuerniat akornanni aallartissimasoq oqartussaniit oqaatigineqarpoq. Tyrkiami Istanbulimi imerniartarfimmi Rheinami ukiortaami saassussisoqarnerani pasisaasut 15-it missaanniittut Tyrkiami politiit maanna tigusarisimalerpaat. Ukiortaami aallaasersorluni saassussisoqarmat inuit 39 toqutaapput. Saassussinermilu peqataasimasutut pasisat marluk Istanbulimi mittarfimmi tigusarineqarput. Tamatuma saniatigut allat 14-it tigusarineqareersimapput, kingulliilli tigusarineqartut marluk taakkununnga ilaanersut erseqqissumik nalunaarutigineqanngilaq. Peqqarniisaarniat Islamisk Statikkut saassussinermi akisussaasuullutik nalunaarutigereerpaat. Nunatsinnut eqqissisimanerungaartumut uteqqeriarutta silarsuatsinnut saassaagut, tassa KNR TV-kkut ullaakkut aallakaatittaligaq Eqaarsaarneq ippassaq aallakaatinneqaqqaarpoq. Timersornermillu sungiusaasup Danjip Zornip tamanit atorluarneqarnissaa innersuussutigaa soqutiginnittoqarporlumi. Rosa Svendsen 21-nik ukioqarpoq, maannalu peqqinnerulernissani anguniarlugu timersornerusalersimalluni. Tassa anguniarpara inuttut namminneq peqqinnerulernissara, timikkuunnaanngitsut kisianni aamma tarnikkut eqqarsartariaatsitigut nerisassat tungaatigut peqqinnerulerusullugu. Ullaakkullu TV-kkut eqaarsaartitsinermi aallakaatitassiami aaqqissueqataasup Danjip Zornip inuiaqatigiit peqqinnerulernissaannut kaammattuerusulluni sungiusaasarpoq. Øvelser assigiinngitsut sungiusaatit mavebrødninngit pissittaalaarluta, timi aalatilaarlugu, kiagulaarluta, taanna pingaarnerpaajuvoq tassami. 21-nillu ukioqartup inooriaatsimik peqqinnarnerusumik aallusserusuttup timersornerusalernermigut kingunerisaanik allannguuteqarnerpaasorisani tassaatippaa. Soorunami timera imatut sanigorsarneq pingaarnerpaatinngikkaluarlugu, nerissap allanngortinneratigut timersornerulernikkut sanigorujussuarpunga. Friskiuneruneq, trænerusussuseqarneq, inoqatinnut piffissaqarnerulerneq, isumalluunniit soorlu piffissaqarnerulerneq. Eqaarsaartami eqaarsaariaatsit sungiusaatigineqartut tamanut tulluarsagaapput, soorlu meeqqanut inuusuttunut inersimasunut utoqqarnullu. Oqaannarsinnaavunga kalaallit eqeerniaritsi, peqataaniaritsi, nuannaarlusi ullaakkut iterlusi, iterluarlusi peqataanngitsi nuannertorujuuvoq timi aalatilaartarlugu kiagullusi. Yes. Tamannalu Rosa Svendsenip peqataaffigerusullugu oqaatigaa. Torragivara. Una soorlu akeqannginnami kikkulluunniit peqataasinnaasut. Tassanngaannaq aamma aallartittoqarsinnaavoq. Inuunerinnerulernermi imaluunniit timersorusunnerulernermi. Nammineq taava peqataasalerumaarpit? Ja. Aallakaatitassiaq Eqaarsaarneq ataasinngornermiit tallimanngornermut ullaakkut nalunaaqutaq arfineq-marluk qeqqaniit aamma quliniit ualiikkullu tallimaniit aallakaatinneqartarpoq. Naalakkersuisut ukiortaami innuttaasunut Katuami ullumi ilassinnipput. Ukiortaami ilasseqatigiinneq kikkut tamarmik peqataaffigisinnaasaat Naalakkersuisoq ukioq manna toqqarsimavaat. Tassa imaappoq. Ilassinninneq piumasunit tamanit peqataaffigineqarsinnaasoq Katuap paarlersuani nalunaaqutaq marlunniit tallimap tungaanut pivoq. Ussagaarneqarporluarporlu. Ilassininnermi kaffillertoqarpoq erinarsoqatigiillu tusarnaartitsillutik. Taamaluttaaq Naalakkersuisut siulittaasuata ukiortaami innuttaasunut ilassininnerup siunertaanik nassuiaateqarluni. Tassa kingumut qiviassagatta pinerit tamatigut peqatigiiffiit siulittaasui allallu suleqatigisimasat kattuffiillu tamakkua ukiuni nutaami Hans Egedep ilasseqatigiinneq ingerlanneqartarpoq. Taanna allanngortikkakku kissaatigigakku taamaattoqassasoq aamma innuttaasut misiginiassagamik uani massakkut taava misilipparput aamma soorlu iluatsilluartutut oqaatigineqarsinnaasoq. Nunarput tamakkiusalluni ullumi qulisimasoq paasivarput. Aqagulu aamma tamakkiusalluni nittaattarnissaa DMI-miit ilimasaarutigineqartoq tassuugu Maria Kuitse Christensenimik saqqummiunneqassaaq. Januaarip pingajuani Qanorooq tamaanga killeqarpoq, soorunalimi aqagu tutsiuteqqissaagut, unnussiorluarisi.